Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai acara parminggota. Jumulo mahita martangiang nahohom di bagas rohata ganuk marsada-sada martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata mare de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Martua dohala na manaon di pangujunan, ay dung tao siya pangujunan ni, jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha, di ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na suhatu dosan jala pardenggan basa. Rodi sa leleng ni leleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho ala diramotiho hami sian nasa ilaos sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho ala nausahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho ala dibagasad dame doho hasonanga dilehok ko hatam na badiay. Say asi maroham urubi mahami mangulahon na nidokmu. Asahot rohanami jala tarparangehok kami parangen nabadia. Say ajari jala paibaru rohanami. Asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
Patik ni debata di minggutta sadarion ima sian patik parjolo saat rodi patik paopaton songonoma didok disi. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di torunitano, yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni dewata yang go soture dalanna, aihona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiahon nari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulamu alayang gwari papituhoni ari pada dianani Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposob boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai di nono mari do di toppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu debata Jahoba ari para dia nannai jaladi parbadiai ido sahatna atong tak mangidogo mahita lau mangulahon na ombartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na ombartu patik mi. Amin. Maredehita. Tato poti madosat tanah godang itu adopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay na hupaserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu parhatopot kami, tung najok-jok do hami manibil siya nakadalammu na badia, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siya jolom ala ni dosa nami aidang di halom mohorham hamatian niya kapardosa, alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu, sesa masaluhut hagidukon nami doho pangalaw siyon nami marhite-hite, Pangulo namin na sasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asiniroham di hami marhite-hite paniddangiod dohot hagogoon ni tod di parbadia, asa tarapol si tuturohan namin majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho,
baen hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa dihat tongamod di Banua Gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon rodi ujung na akan nasado rotu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marede hita. Turpuk epistel di parminggota di bagasan sadarion imana tersurat di Amos bidu 5 mamuka sian ayat 10 alu sahat rodi ayat 27. Kujahama dihita siak kami mana parjolo anon di ayat 27 rak mahita. Marjea manasida akkana mangapia diari ni Jehovah. Tungaha malaba munasiani haholomo doari ni Jehovah ndada hati uron. Ndada haholomo tongon ari ni Jehovah jala ndada hati urun hagula poddo dang marsinodang ainang pedi pelehok kamu tuau akka pelea si tutungon doho pelea si panganon dang lomor hakku disi pelian hamu liateon siap inahamuna pamuea pe dang parduli audisi. Jadi margiling-giling masongo naik uhumi jala hati goras songo sunge naso olomarsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna tole bitang ni debata muna akan nabi nahem muna
di ayat 27 rak mahita. Jadi toguok kumahamu terbuang daus Damaskus ninna Jehovah debata sebaut guarna ido sahatna martua dona tu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Mari dehita. Taha tindakon maha porsiaw tay songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban watoru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pa imamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan nyala Kristen akka nabadia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema eden nasinwarahon ni amahuria diuduti ma dohot ina Esther.
Tabegema titing namasa dohot si pamasaod di minggu ta sadarion. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salehutna. Selamat hari Minggu. Tapai tihut madik ting nama ragam di Minggu 12 November 2020. Nomor sada guarne Minggu. Guarne Minggu tas sadarion ima Minggu pa 20 dong Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu masih Pauliulian manomu haroroni Tuhani. Nomor 2 kelompok kor tu hari Minggu 10 November 2020. Pitu tolupulu ina Hana, ina Deborah, ama Huria, ama Salom. Nomor 2 10 wib ina Esther, ina Kamis, ama Jericho NHKBP. Nomor 3 15 wib remaja. Para tangyangan sektor hari Selasa tanggal 14 November Nasaret BPH sektor alamat RT 04 RW 4 Rawakalong Judia keluarga khas Sinambela Boru Nainggolan Komplek TNI Angkatan Darat Bethlehem Mangulon Galatia keluarga Sintua M Banjarnahor Boru Manurung Jalan Tunas Karta RT 05 RW 06 nomor 40 Filipi masuk pukul 10 sia 30 BPH sektor Cilayu. Rabu 15 November Sion keluarga Nyonya Situmorang Boru Manulang Gang Makmur. Betania BPH sektor Aula Gereja Roma keluarga CST ISM Siagian Jalan Berlian RT 09 RW 22 nomor 2 Kampung Babakan Korintus Mangulon. Kolose keluarga Nyonya Manulang Boru Sianturi Gang Masjid. Kanaan keluarga Sintua M Tobing Boru Simanjuntak Ciherang RT 0705 nomor 15. Efesus Sabtu 10 November pukul 13 BPH sektor Buperta Cibubur. Nomor 4 ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 November 2020 nanaengro kita memakai bahasa Indonesia. 5 amplop pembangunan di hari Minggu sadarion marpelean 70 dohita ima papungu pelean amplop pembangunan dot pelean na paduahon tapasahat ma diwagas las neroha onom maddohoti udangan huria. Di hari Minggu sadarion borhat do punguan ama Salom tu HKBP Kota Depok. Ima madohoti udangan pesta pembangunan dohot pesta gotilon ni huriyai. Pitu pembagian liturgi Natal umum atau gabungan. Marahiti parhalado sektor bagi hononna ma liturgi Natal umum
tu 5 halak utusan ganup sektor imasian sikola minggu remaja na poso bulung ina dohot ama rade mahita majalosa jala ganup mahita sektor makarikoton laho pasahaton uang natal tu panitia natal umum godangna 600.000 rupiah per sektor. Walu ulaun rapot di Huria patupauta nama akar rapot di Huria laho menyusun program dohot anggaran Huria tu tahun 2024 ima a tanggal 10 tolu 10 saha tu 10 November 2020 rapot parhalado para tohonan b tanggal 3 Desember 2020 rapot Huria sia ulaun padidion nabadia dohot malua atau sidi irregular di tanggal 10 Desember 2020 nanaengro patupaone Huriat tado padidion nabadia dohot malua irregular dibaheni tuaka naeng mad dohotisa asa mendaftar matu Huria saat tanggal 26 November 2020 10 tikting mar bagas tikting paduahon naing macalo pasu-pasu pardongas sari peon ma deslon pakpahan anak ni halak amatta parningotan pakpahan tubuni halak inata tiur maidawati boru tampu bolon alamat Singkut Jambi HKBP Singkut 1 Resort Singkut Distrik 25 Jambi dohot Oroana Nopa Dewi Tiolina boru manurung boru ni halak amatta calon situa hutal mangasi manurung tubuni halak inata Norita boru si hombing nahinan alamat Jalan Sopa Marwa Sada RT Pitu RW Onom nomor 12 Mekarsari Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tar pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 November HKBP Singkut Sada Jambi 10 sada ruas na moding nunga marujung ngolu sahalak remaja ni Huriata Naomi Kristina boru marpaung tubuh 20 Oktober 2007 moding Walu November 2020 tutup usia 10 tahun boru ni keluarga Amarpaung boru sinaga sian sektor Nasaret tatangyakon ma anggiat tumibu terapul rohani keluarga na tininggal honna 12 pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial maulia tema di pasat Huriat tatu sudi ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan November 2020 tuakan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marahites para halados sektor tabe 10 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 5 November 2020 820 halak ruas na marulang tahun kelahiran 56 halak ulang tahun pernikahan
walu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan priu di tanggal 12 November 2020. Hatani debatana pasikopen lasni rohamuna tara surat di pesalmen 20 ayat 6. Tongon tahe dengan bahasa dot asni roha mangutihut ahu saliling ahu mangolu caladung mulak ahu masuhaku mabagas ni jahuba saliling lelengna. 15 pelian yuran diakonia sosial huria. Toropna pesahaton pilihan iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan onom kakak godangna 1.325.000 rupiah 10 pilihan bulanan strip tahunan. Toropna pesahaton pilihan bulanan strip tahunan di bagasan mingguan tolu kakak godangna 1.000.000 rupiah. 10 tok-tok ripe pembangunan. Toropna pasahaton tok-tok ripe pembangunan di bagas mingguan 2 kakak godangna 300.000 rupiah. 10 alu keuangan huria. Huria 5.340.000 alu 1.225 rupiah. Pembangunan 3.447.500 rupiah. Sentralisasi atau pusat 6.705.775 rupiah. Jumlah 15.115.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu para halado radido hami pandenggaton songonima tikting nama sadohot si pamasaon di tonga-tongan ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama piliani baen sangap di goarna. Tabegema ede puji-pujian na pinasaha ni remaja ni huriata. Marede mahita laos tapapungu apeliata sadaa dohot sadabe. Tuhan berikan
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajaloma hatani debata nagabe hanguluata. Di minggu ta sadarion na dienet sian surat sada Tesalonik biddu 5 ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Hujahahon ma di tongat-tongat. Alai dang pola suraton Tuhamu aliak kadongan taringo tutikina dohot sadiharina. Ai di botohamu do takkas. Nasongon panakoborngid do haroro ni ari ni Tuhani. Ai molo di dok halak dame do jala mara swadong disima to putahop tu nasida hamagwani. Songon pabebeon tu nagabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu aliak kadongan dang di bagasan naholum hamu. Sotung hati uranari hamu songon panakko. Ai saluhut na dohamu anak hati uron jala anak arian. Dang sian borngin hita manang sian haholomon. Atong say unang ma tarpodom hita songon akan naleban. Say dungo mahita jala marroha na torang. Ai bornginido tarpodom akan namudomi. Jala bornginido mabuk akan namabuki. Alayang gohita nasian arian, marrohana torang mahita, tasolukon mahaporseaon, dohot haholongon, songon baju pertahanan, jala tajujung mapakirimon ni roha di haluaon. Aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan, alai naing madapotan haluaon hita, marhite sian Tuhatta Yesus Kristus. Naung mate humokop hita asa sadok mangulu hita rabdohot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung modompe dibaheni sai masih paingotan mahamu jala masih pauliulian songon naung binahen muna ido sahat huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada sarita mardongani pola didok ya adong sada konferensi ni sibolis. Ya diberi kamu sibolis marapot. Ya ibigi hamu sibolis marapot. Om mabigi hamu jo saya lionat. Konferensi sibolis, konferensi nasional di Papungu sude sibolis. Sibolis senior dohot undangan sibolis junior. Jadi asai bigi-bigi sibolis junioron atau asai boto haduan mengikuton jejak ni sibolis senioron. Jadi diundang mah lagi sebagai peninjau. Sada topik besar ni nasida mengalului strategi bagaimana caranya menyangkal manusia ini bertobat. Bagaimana caranya menghambat orang-orang di dunia ini tidak bertobat. Ima na gabe si rumus sonon ni nasida di konferensi. Dungi Roma pimpinan sidang mangido padapot. Didok ibana ma tabay ma padapot tak kamang ina. Dot tamo kainang adong do sibolis itu karwa perempuan. Adong do. Adong indah begitu ngatongon. Jadi dung di jalo songoni Roma angkat tangan sibolis senior, biasa matung senior. Menurut saya pimpinan sidang strategi yang tepat untuk kita lakukan adalah ayo bergerilya ke dunia mengatakan kepada semua orang bahwa ternyata surga itu tidak ada. Dongiro pimpinan sidang, guarnyodo senior, ibe siatusyo na ilus na inna rohani bana. Ditolak inne bana. Semua agama mengakui bahwa ada surga. Yang lain inna pimpinan sidang adong tong angkat tangan, sian ujungan, tong do senior. Ido ibana, molo au kebalikan na do. Tapasa matu sudi jolmon, madok, dang adong neraka. Dongi ro pimpinan sidang hatop idok ditolak. Ngahudok sudi do agama di Portibian mengakui adong surga, adong neraka.
Dungi dong may pudi mabiar-biar mangkat tangan. Sibolis junior. Roa ka senior na emerhui orang kak tangan ana mabinotonin na. Ale ro pimpinan sidang toy mak ta persilaho mate. Iluas may bana. Silahkan tawaranmu ini. Roma Sibolis junior madok. Menurut saya kita harus memberitakan kepada semua manusia bahwa surga itu ada, neraka itu ada. Hanya liling do pesaha tusi. Liling nai ari haroron itu hani. Tababuah mah adong do surga, adong do neraka, adong do ari haroron itu hatai. Alai liling do pe. Dungi tori takut pimpinan sidangi. Macocokon naruhani bana. Molong ido anu liling do pe lalak majol maun. Alai ido do pe liling gabedang mu babian no jol maun. Diterima in nebana. Dohot hatop irumuson holanima keputusan ni konferensi isebar matu sude Sibolis di sadok pertibion. Jadi mangula do mana nangis saping mi madok liling naiin una babigi-bigi paditai in nebana maka rejo naik kalaki saping mi. Jadi ai dakarubino to ina ni dok nai manang sitongi anong surgoy manang dangin nebana. Jadi ya hati-hatilah itu kan, hati-hatilah. Molo parrapotonnya aku bawa tanggal 3 di dia lagi marrapot alai sadok na bui masa do satu senari buah salam torop sian hita kana porsion sahirana lebadi ha porsion na sahirana lebadi pakka porsion na marado petuhan debata di tonga-tonga ni nguluna mungkin guda kita dililiani akka pangatusion si songoni nama dok aliling nai dak karubino to mana ngadiga ni masa haroroni ari haroroni to hatai aka mang dota mo kainang sebenarnya tu hita akan naporsea nung ngading ganjala takasido taringo tu sadi harina doho tikina are haroron itu hani dang pola pa buah obe tu hamu ay ngatak kasih di hamu di ayat na parjolo idok ibana naking dang pola surato betu hamu sadi harina doho tikina are haroron itu hani. Na jelas boto muna bahwa ari haroron itu hani idok naking di ayat 2 natakas songon panak kobor ngido ibanaro. Haroron itu hate songon panak kobor ngido. Jadi di konteks ni Tesalonikon molo panak ko hati hai itu lumayan penting perhatiannya khusus kepada mereka. Adong paling tidak 2 nasomal terjadi panak koon di turpuki. Na berjolo somal lo hati hai di si manakko halak manakko di sungai manakko abi ni setabi na martapian manang na maridi. Jadi hera di utanamia di sidikalang muluman di tu sungai do tong lao. Ipa komeson bajuna lao maman di tusan. Jadi hati hai somal do manakko abit ala jarang do pena puna abit. Jadi bahan perhatian doon molo adong manakko siang-siang manakko abit sia sungai sia tempat pemandian. Bojo baya komuna itakko abi muna setabi songo dia mau memula tu jabu muna nang binoto bae na paduahon panakkoon na ginwaran na ima panakkoborngin jalai jojo di dungarion tongaborngin jadi tongabornginon jam 12 sampai jam setengah 2 ke jam 2 ima di konteksi molo ta paubuk tu nuaingon hampir sama mai molo jam 12 sampai jam setengah 2 waktu normal tak nok kita modong benar-benar tidur begitu jadi kita tidak merasakan apapun di sekeliling kita lagi di sido jut ro panakwe jalan atabo to takkas moloido panakko dak kyai jolo marbuah-buah nang rodan nonau da tu jabung jam 2 dan mungkin nih artinya tanpa kita duga dan tanpa kita bisa ketahui kapan pun persisnya waktunya songonido ari haroron itu hatai dangado kita nau boto satikin alani unang pola lu jabe kita mangalului kapan ini di mana ini apa tanda-tandanya dang pola ala di Matius 24 ayat 36 pedido dangadong nau botosa suru-suru pedang ibotoi anahi pedang ibotoi daholan amai nau botosa jala moloido di sosongo panakobor ngido haroron itu hatai lapatan nadang adong hita nabui menghindar molong aroi bana. Jikalau hari kedatangan Tuhan tiba hari ini, tidak ada satupun dari antara kita yang bisa menghindar darinya.
Dang boy honota agu Tuhan unang maju dang sohok do piao dang marpahopu do piao manang dohononnya kanoposo jangan dulu Tuhan masih jomblo ibu Tuhan udah kenang udah buat hebat do portibio natuari 10 November ibai guarnion hari jomblo sedunia hebat nih jido mulu hari jomblo sedunia nak jombloin na akka jombloin na ya bihira sodoh tawa teh gabi terdapat alok Messi ya teh. Jadi mulu hari jomblo sedunia ini na akka jombloi mula musai akka jombloi manohori hadiah tu ibana sadiri. Jadi asalas rohana. Jadi ima kegiatan ni hari jomblo sedunia 11 November. So boto buhay paguna-guna songonia teh. Bahasa dong hari jomblo sedunia. Jomblo tetap terdepan gitu. Jadi dang boy honot tadi hari haroron itu hatai Tuhan jomblo do peau. Dang boy. Jaladang adong boy hitana menghindar siani ido na idok ni bana nakaningan di ayat tului. Songon pabibion tu nagabi-gabian jaladang adong haporusan nasida. Jadi dang adong nabui inganan pelariat di hitam molonga jupang ari haroron itu hatai. Songon na di epistel nang tajahana kaningani doi. Meladong halak menanti-nantikan kedatangan Tuhan sebagai hari keselamatan baginya tapi hidup dalam kejahatan. Ketika waktunya tiba, sebenarnya kita tidak bisa lepas dari hukuman. Tersongon halak na mungkin boy maporus manang maluai bana sian singa, alai boy do musen nongan di polgak babiat. Molutung boy po ibana maporus manang maluas yan jolo ni babiat mulak ibana tujabuna mangusadde ibana hudul-hudul diri po ibana nong aman ibana hape di jabuna ipe di dok ditikam mangusadde ibana na boy do ibana di pargut ulok. Tidak ada satu space atau ruangan pun yang bisa menjadi tempat pelarian kita ketika Tuhan benar-benar sudah datang. Alani ima kamang do tamuina ngunang pola lu jabi hita mangetongi adiga dosa di harina di dia do ingananna ari haroron itu hatai alai gumudang manwaing lau hita konsentrasi laho manukun bohado mangarade manomu-nomu ari haroron itu hatai. Jadi itu yang lebih penting, bagaimana saya mempersiapkan diri dalam menyambut atau menantikan kedatangan Tuhan. Di dok apostol Paulus disurpuktai songon anak-anak hati urok kamu jala anak arian ikon ulahonomu nama si paingotan dohot masih pauliulian manomu-nomu arini Tuhan. Ini yang kita kerjakan. Sembari menantikan kedatangan Tuhan, maka kita harus hidup saling menasihati, saling membangun satu dengan yang lain. Sekarang saunarion ikon masih paingotan dohita asa tumorok anom masuk manang nagabe dapatan haluaon hamonangan di ari haroron itu hatta Yesus Kristus. Jadi saunari dohita na masih paingotan. Saunari dohita na saling membangun manang masih pauliulian. Di bahenunang biadong na mga nusi molo sinuku misalna idia matenang basadang rapamu marminggu. Basadang rapamu pertangyangan. Bae mamang itu surgui pinna subay bocengan. Toho itu surgui dang bebocengan. Mulu di surgui no dang binohono muna nya nama tena jugula na Tuhan tolong coba masuki. Dang boy. Alai kan sogo dua di ari haroronai. Kita sekarang masih di sini. Ulawot tayo masih paingotan. Masih pauliulian. Asa sude nasi dan notong dohot bongot rap dohot kita tu surgo hasonangani. Dialani ima sian topik ni minggu ta sadarion. Masih pauliulian manomu hari haroron itu hatai. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Suku-sukunna dia kaaha manarikot kita masih paingotan dohot masih pauliulian nani guaran sinak kaningani. Sian turbuhon paling tidak adong tulu na boy odolhon. Na perjolo di dok marrohana torang berjaga-jaga dan sadarlah unang terpodom jala unang hirana mabuk. Jangan engkau tertidur dan seperti orang mabuk. Warna petar podom ciri-ciri halak na modom atar mirip do dohot na mabuk. Na perjolo dang perduli itu halak na asing. Entah ngoroknya mengganggu orang, mana peduli dia namanya tidur. Dia nggak sadar itu sudah mengganggu orang lain. Setabi manang na
si majoja nei ngasahat tu si majujung ni dongan nanda modomi merhua peduli ala ngamudum dang sadari ban si adong lusung ni mudum lasak lau mudum dinggan dung martang yang ibana mungkin molo dingok martang yang dung martang yang ibana dinggan ala itu ngaborngin sobino to betu dia ibana di podoman non ala ni lasakna tidak peduli namanya tertidur tidak sadar jalan mulai dok akan namudumi dang peduli itu keadaan mulu-mulu pita renges lau sadu bernido berna udah rorong baru peduli badisi warna pinamudum dang sadari badisi manang namo sok silopolopo munesan alang ngamang ukori hamu manang na galak TV itu rusak tu manogo na kita mana peduli dengan keadaan itu karena kita tidak sadar jala kahalak na tarpodom dang peduli itu dirina sendiri setiap kamang mulu-mulu pala menang talak kia pe si pamangan nai ternganga dang boy sia lanok manang bagudung tu bagasa misalna ditikena modomi mana kadang sadari mana peduli dia dengan dirinya sendiri ya dang adong halak mudum diatur-atur rasa manisi mana adongi ya saya artinya dia tidak akan peduli dengan dirinya sendiri saru pada dohok nama buk lo masuk pe nama bukina tengkini masuk tu selokani bah mekel dia isi roain mana dia ya dang peduli mana disi yang enggak karena enggak sadar alani ido di nomor satu tuh kita harus berjaga-jaga dan sadar karena ada banyak orang sekarang ini tidur secara rohani tidak peduli dengan orang lain sudah semangatnya berdoa beribadah mengubah diri tapi dia tidak peduli dengan itu tidak peduli dengan keadaan tidak peduli dengan dirinya sendiri maka hati-hati dengan tidur rohani dan juga mabuk yang saya sebutkan tadi na mabuko pidang bui na marugamoon di tahun 1980 adong sahalak penginjil na margoar Lee Jang-ryun di Korea penginjil Lee Jang-ryun tahun 80 idok ibana songonon ngaju pangaudo Tuhan Yesusi idok ibana rona maibana padua halihon tanggal 28 Oktober 1952 namirisna gudang nona porsea tu si Leon murah-murah do hito porsea mulai bae sada isu saya dong do pengikut nion sarwa-rwani sada isu saya dong pengikutna gudang na porsea tu si Li hapi ngata dok nakin di Matius 24 26 no jago masih Li sia suruh-suruan hapi di Matius 24 26 suruh-suruan dang iboto anahi pedang iboto perhatikan nahalu nama noeng si Leon di nipini ibana na pajupang no Yesusi. Singkat cerita, pendukungnya ini senantiasa mau ikut dengan persekutuan yang dibangun oleh Li. Mereka banyak keluar, resign dari pekerjaan, turusian ke jabatan pemerintahan, dijuali sude artana, ala didoksili, dan adong be gunani isude, merpunggu mahita di sadayanganan martang yang ala ronama tuhattai. Mereka membeli satu gedung besar, mereka berkumpul di sana, seluruh dana yang hasil penjualan harta-harta dari pengikutnya itu mereka gunakan untuk membeli makanan mereka selama di gedung, sisanya itu diberikan kepada Li untuk kebutuhan. Singkat cerita, tanggal 28 Oktober 1952 saya tarpai mahal lagi di bagasan gedungi. Saya dibereng tu gijang, segijang do neng ro manang saya saping senarwan. Dibereng tu gijang cicak do makuling. Dang marnaro. Ipai masa tu sugu nei narwa atik nama ci idealan ate, tapi maju. Dang marnaro. Saminggu sampai berikut nei tong dang marnaro. Dung saminggu topu mabuka pitunya ulai. Si bereng sudah tu si tu pitui. Alai senaro. Polisi Korea karena ini ajaran sesat akhirnya Li ditangkap dan dia telah menggelapkan mengkorupsi dana yang ada itu hampir ratusan juta dolar pada saat itu akhirnya dia ditangkap on magwarna mabuk ugamo pedang dengkan ala boy do gabe mara tu hita songon na nialaman ni sili sinakani ala ni sahali nai di nomor sadaon asa unang adong hita na tarpodom ikut totong dungu hita berjaga-jaga dan sadarlah atong nuaing dungu ijo ne saping minga mo do puber mereng jo
Adong natarpudum sa pingmi. Mulo nang adong denggam mula te di Jawa. Asa masuk tuh nomor 2. Napa 2 kon narikosi para honota solukon hapor seaon dohot hasitongan gabe baju pertahanan. Berbaju jirahkan iman dan kasih inna di hata Indonesia. Jadi hapor siaoni harusna maparbuehon holong ni roha. Molo tardok halak na porsea iko parbuehon ni ibana yang marhite holong ni roha tu akana di humaliang ibana. Molo tabering dongulu ni halak Israel di epistel senakaningani kehidupan beragamanya meningkat drastis. Seluruh perayaan-perayaan mereka lakukan, ibadah mereka laksanakan, persembahan diberikan, kehidupan beragamanya meningkat, tapi pada saat yang bersamaan spiritualitasnya menurun. Alaniaha ringgas dutu gereja di pasahat pelianna patupa ari raya alahai songoni maringgas na mangulahon hajahaton menindas akan mekmet na pogos yatim piatu na babalu na sumardi hadiah. Bahkan yang lebih parah, mereka membuat harga satu manusia sama dengan harga sepasang sepatu. Benar-benar terjadi ketidakadilan pada saat itu. Itu sebabnya mengapa Tuhan mengatakan di epistel tadi, hu hagigi hoddo peliammi. Acik do pinggol hu mabigi aka edde nanye dehomi dohot ari rayami ninna Tuhan. Karena demikian kehidupan beragamanya tidak seimbang dengan spiritualitas kehidupan mereka. Alani isa halina di nomor 2. Haporsiaoni iko maparbuehon holong ni roha. Maradopon debatado maradopon akan na dihumalia kita. Ala sisongonido na diharapon nanongan dung jupak kita di ari haroron itu hatai tardok malua hitaon. Atong nuaing masih paingotam mahita to akan na didongat ni saping tay doho na di tonga-tonga ni keluarga tay. Atik tong adong sian anggota ni keluarga tay nong lari haporsyon na masih paingotan jala masih pauli-uli mahita disi. Bica dilehot Tuhan dope dihita partikyon noai. Alanya Allah haporsiaoni do andongan nagabe paswo ta masuk tu surgui. Saminggu na salpo adong dapat tu sada video parodi do memang di dok adong sada adong dibayar di sada paropuan neng masuk ibana tu surgo tutup dope surgon dungi taringot tu password. Jadi Roma paropuan ni idok ibana ma Tuhan aku ini rajin beribadah pertanyaan PA saya selalu mengikutinya ini mana. Dungi toro alusian balik ni pitui akses denied nina. Itolak password naik. Dungi do ibana, saya sering memberi persembahan saya banyak. Dungi makuling mesti siap bagas akses denied. Namun naruan ibang. Lau daw tu panti asuhan, saya bantu anak-anak yatim, saya menolong orang-orang miskin. Dungi ro mesti alus naik akses denied. Marpikir ibana buana mawasa masuk. Dungi dok ibana, I believe in Jesus Christ. Welcome. Itorin. Password manang syarat masuk ke dalam kerajaan Allah adalah percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Haproseaon di Tuhan Yesus Kristus to natuk paluaho kita mabaik kita bongo tu harajaon banwagi jangi. Alani idon waing iko sitong haproseotai sadala ni bana dohot ngolutai dohot ulauta siganupare. Napatulu hono mana parpudi. Jujung mapakirimon di haluam. Berketopong pengharapan. Ketopong itu biasanya dipakai dalam perang untuk melindungi kepala prajurit itu. Jadi untuk melindungi kepala yang merupakan tempat otak. Otak adalah pengendali seluruh organ tubuh yang mengontrol perasaan, emosi, pikiran, sentuhan, gerakan dari kehidupan seseorang. Maka jikalau pengharapan yang benar yang menguasai dan menutup otak atau kepala kita ini, maka itu yang akan mempengaruhi kontrol emosi, perasaan, tindakan, gerakan yang kita lakukan dalam kehidupan ini. Pakirimota pakirimota idok Tuhan Yesus, idok si Paulus diturpuk non di ayat siai, aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan, alai naeng ma dapotan haluaun hita, marhitesian Tuhata Yesus Kristus. Pengharapan kita adalah keselamatan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Maka biarlah pengharapan keselamatan dalam Yesus yang menguasai pikiran kita. Itu yang menutupi kepala ini. Sehingga ketika kita
dalam keadaan emosi, kita akan langsung terkontrol mengingat, oh saya ini kan pewaris kerajaan Allah. Tidak harus mengatakan kata-kata ini lagi, tidak harus menyebut kata-kata kotor ini lagi. Itu yang mengontrol setiap emosi, pikiran, perasaan, dan setiap gerakan atau tindakan kita dalam kehidupan ini. Alani ima dihamunaka manginang omana parpudi sahali. Keselamatan benar itu adalah anugerah Tuhan di dalam Yesus Kristus. Kita terima dengan cuma-cuma. Tapi keselamatan yang dianugerahkan ini masih harus tetap kita jaga dan kita kerjakan. Rasul Paulus berkata, kerjakanlah keselamatan. Ibaratkan kita ini pergi masuk ke sebuah hutan yang gelap. Tuhan memang sudah memberi kita masing-masing sebuah obor untuk berjalan dalam hutan yang gelap ini. Walaupun kita sudah punya obor masing-masing, tapi belum menjadi jaminan kita bisa selamat ke ujung perjalanan jika kita tidak benar-benar menjaga supaya obor itu tidak padam. Harus benar-benar kita jaga, harus benar-benar kita kerjakan keselamatan itu. Tuhan Yesus Kristus hama bain sada upama. Taringo tu manomu ari haroron itu hatai. Adong 10 halak paropuan, 5 mai namalo, 5 mai nauto. 5 perempuan bijak dan 5 perempuan bodoh. Mereka bersepuluh sama-sama menantikan Tuhan. Mereka sama-sama membawa pelita di tangannya. Tapi ada yang membedakan kedua kelompok itu. 5 perempuan yang bijak benar membawa pelitanya, tapi serta juga membawa persediaan minyak yang untuk mereka pakai nantinya. Sedangkan 5 perempuan yang bodoh hanya membawa pelitanya. Dia tidak peduli untuk isi ulang minyak untuk pelitanya itu. Karena mereka berpikir, oh ini sudah waktunya dekat, mari kita jalan saja bawa pelita ini. HP didok disi diupamai liling dope asaro pengantin. Mempelai laki-lakinya masih lama datang. Akhirnya apa? Mereka menunggu sangat lama. Ketika tiba saatnya dia datang, 5 orang bijak ini melihat pelitanya sudah mau habis minyaknya. Mereka langsung isi, kemudian tetaplah menyala ketika mempelai itu datang. Mereka disuruh masuk. Sedangkan 5 yang bodoh ini, ketika mempelai laki-lakinya datang, mereka melihat minyaknya sudah habis, apinya mati, minyak tidak ada, mereka masih kocar-kacir ke warung untuk mencari minyak. Pintunya sudah tertutup. Mereka tidak bisa masuk lagi. Maka keselamatan benar sudah ada dan terjamin di dalam Yesus Kristus. Hanya kita harus tetap menjaganya dan memeliharanya serta mengerjakannya. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema di pasahat rohanami tu adopan muali Tuhan Allah saluhu nadohami makirim di ari harorom na padua halihon nagabe haluau mai dihami nagabe hamonangan alai dipaingot hatam dohami asa totong dungu hami berjaga-jaga jala sadar di tonga-tonga ninguluon di bagasan nama si paingotan dohok masih pauliulian rap dot akadongan nami nadi humalia kami asa tumorop sugut nabongot tu surgo hasonangan naung pinaradem diaka na porsea marado poko Tuhan pasu-pasu mahami di pakka porsiaon namion asa tung saurdo tutu pakka porsiaon nami tarida mai diaka pangulahonon nami jalama parbuihon holong niroha maradopon akahalak na dihumaliang Tuhan debata manang sadia liling naipe ro ari haroromi naing mahu pakai hami partikianon mangarade diri nami haporsion nami hot mahami mian ditorut ni pangitonomu ale Tuhan dewata marhite todim todi perbadia urupi mahami sudai ruasmon asa marbisuk jala margogo hami laho mangulahon hatami dingulu nami siganupare Tuhan pasu-pasu maka ruasmon siada dana namit met sahat tuakka nama dua totong majagai jala ramoti di sude aktivitas nanaing udutan nami tuakka ari-ari nasa minggu nanaing roon homa na mardalan rap dohot hami mardalan rap dohot sude ruasmon mangulahon na kaulaon na somaralo tulomo ni roham pasu-pasu akka natoras suami istri di bagasa dami dohot holong
laho marmudu-muduhon keluarga, laho mangalugahon rumah tanggana, mangulahon akaulon nasi ganupari. Asa adong persaulihonon ni nasida Tuhan, di tonga-tonga ni ganup keluarga. Maradopon akayanak kon nang pinalomehom mutu nasida. Pasu-pasu akka ama nami manang ina nami na mabalu. Totong lehon pangapulion, pos ni roha, hodo debatana na madongani, puhut mangurupi nasida, laho marmuduhon keluarga, na pinasahatmu tu nasida. Pasu-pasu ma Tuhan akan nasinakapan ni ruasmon na somaralo tulomo ni roham asa anggiat jaloon nasida may sian hamoramu. Pasu-pasu ma nang akayanakon siya dadana na mekmet sahat waka na magodang padao manasida sian ela-ela ni hapor tibion na manusay rohana pikiranna tarlumubi hapor siaonna naing matotong honama dongani nasida. Manang tu dia pinasida mangalaka pada usia nakaparmaran ni daging dohot parmaraan ni todi jala pasu-pasu sudena niulan ya kadadanahi na di persikolaan kuliah doh di perkarejoan asa anggiat marhitei dapok na akan na pinarsita ni rohana. Pasu-pasu akka ruasmi Tuhan disediakan na pinamasam di tonga-tonga ni ngulu ni nasida sa mingguon adong doi nama jalo pasu-pasu las ni roha marhite akka rezeki dohot akka parutungan dohot hinadenggan ni ulaon manang pertambahan umur alanya kana ulang tahun asih roham saigohi malas ni rohani nasida ajari akka ruasmi madok mauliati tu hawali Tuhan disaluhut akka naung jinaloni nasida syakko. Pasu-pasu akka ruas menamarukil namarhabot ni roha namarsak jala tumatangis alanya kasih taonon ni nasida sa minggon unang luas madele ale Tuhan alay naing mamarpakirimon na mangulu nasida totong dohode batana na madongani na mangurupi nasida disudia akka parukilon na niya dopanna atong ale Tuhan de bata amanami pasahat kami mangulu namion urasi hamis ya dosa nami urasi dosanya keruasmon asalam tama hami ale Tuhan gabi habauran ni pasu-pasum holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Marede mahita laos tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop pembangunan. Tuhanmu, hai Tuhan, tolonglah usahamu
tatangya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salehut silehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salutna. Selamat hari Minggu.